den kini ma oi aro jame lai kan jadi ma oi badan barale hati den kini ma oi aro jame lai kan jadi ma oi badan barale pada kaca talanya dado main de mama di tapi banda lala mo badan de nai marano kambini de nagape oi dape nanaga kuat bana awak tak sia-lia lata tilantang demak tampe kapalo dek jalan licin demak awak tak sia-lia dek tak tilantang demak tampe kapalo kamilah orang nan di tangan sawah kandung iyo batanding lasi layang-layang ma oi awak alagae ma oi angno ola sasa raso kaputui demandaki janjang awak alagae demak angno ola sasa raso kaputui demandaki janjang bagoa orang di dalam lapau minum teh talua de mama ajo kopi hitam rancak lalu dan imau jangka mandake awak apulonyo cibian wakatu kete ajo makanan je samba bada jara mancubo de makanan je goreng ayam wakatu kete ajo makanan je samba bada jara mancubo makan je goreng ayam tapi sau tajam kamari bacarahan kan buang indah sangajo Allah lupa tangan ma oi anak ajo bini indah nyola dia makan tapi ke pacarnya amuan habis-habisan anak ajo bini demak indah nyola dia makan tapi ke pacarnya namuan habis-habisan manci katui dimakan ular penalah kanyang masuk pulau ke dalam lubang rokok ada penuh hatalat